Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōpura. I te mahana mātāmua nō Tiurai e faʻaʻorehia te mau tauihaʻa hāmanihia i te ʻūrina. Faʻaotiraʻa teie tei haʻamanahia i te matahiti maʻiri e te ʻāpoʻoraʻa rahi, te uiraʻa, e aha te manaʻo o te mau fatu fare tāmāʻaraʻa pāhonoraʻa i te ʻōmuaraʻa o tā tātou nei veʻa. I Moʻorea, tē tāmau noa ra te faʻaearaʻa ʻohipa i te pū teito rau tiʻaʻauhia e te ʻoire, ʻua haʻapāpū ʻoia i tōna manaʻo māuruuru ʻore i mua i te mau aniraʻa a te au pupu pāruru rave ʻohipa CSIP. E nō teie taime mātāmua i Paea, ʻua faʻatupuhia te hōʻē mahana tūʻaro faʻataʻahia nō te mau rave ʻohipa a te ʻoire, te fā maoti rā, te haʻamātauraʻa te tahi i te tahi. ʻĀreʻa i Papeʻete i te tāmarū o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua iritihia te 17raʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa, te raraʻa faʻanahoraʻa teie e haʻafaufaʻa ra i te mau taoʻa rau a tō Tuhaʻa Pae mā. Tumu parau o tā tātou e hiʻo mai e tā tātou manihini, ia Melia Ave, ʻoia te peretiteni o te tāʻatiraʻa te raraʻa. Ei iritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō Faraire nei, teie ia parau tei ʻatutu nei ai te tahua natirara, teie mau ʻāuri tei pāʻimi noa hia na e te mau mūtoʻi. ʻA toru mahana i teie nei tō te mau mūtoʻi tāmauraʻa i tā rātou nei mau hiʻopoʻaraʻa, e nō teie noa pae avatea te ʻiteraʻahia atu i Faʻaʻā tei haruraʻahia mai teie nei taʻata i te aroā nō Heiri. E faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o te raʻatira o te ʻāua mūtoʻi nō Faʻaʻā, uiuihia e Mere Teato e Thomas Chabrol. Tē vai ra hoʻi te mau taʻata tauturu mai, tē vai ra atoʻa te tahi mau taʻata ʻaita atoʻa rātou tauturu mai, haʻavare atoʻa mai, tē vai ra atoʻa. Pauroa te parau mūtoʻi i Faʻaʻā, tē pāʻimi noa ra mātou noa atu te raveraʻa ʻohipa ʻore tei roto te pae ʻau nō te mea tāmarūraʻa, tē pāʻimi noa ra. Tei pēpē nei niuniu mai hōʻē taʻata nō Teroma, faʻaara mai ʻōna e terā taʻata tā mātou pāʻimi ra tei niʻa paha ʻōna Teroma, tono atu vau hōʻē pupu tā mātou haere fāfā, tei torotoro. ʻO niuniu atoʻa vau te parau hoa mūtoʻi farāni haere mai, ʻua haere mai rātou, tei torotoro rā mātou, ei, terā taʻata tā mātou pāʻimi ra, ʻaita i roto. Tē hoʻi ra mai, tē hati tāpū mai ra mātou i niʻa iho te purōmu nō te hoʻi mai te ʻāua mūtoʻi. Niuniu mai tōʻu hoa, hōʻē hoa mūtoʻi i muri mai, chef, e rā ʻōna. Tei ʻō ra. Roto hōʻē pereʻoʻo, haru atu ra mātou iāna. Tō pāti hau nō mātou, nō tāʻu parau mūtoʻi, e tō pāti hau nō te huiraʻatira nō Faʻaʻā atoʻa. Tei roto ʻōna te rima o te mea o te ture teie nei, e nehenehe te taʻata nō Faʻaʻā tō ʻoutou maitaʻi i teie pō. I te tiripuna nō Papeʻete, ʻua faʻahapahia te hōʻē metua tāne i te ʻōpuaraʻa e haʻapohe i tāna ʻaiū. I Māhina teie ʻohipa i te tupuraʻa i te 30 nō ʻĀtopa i te matahiti 2022, ʻua haʻapāpū te metua tāne i te tereraʻa o teie ʻohipa, tei matara mai noa atu te here i tāna ʻaiū, ʻua tae roa tōna manaʻo e ʻuʻumi e haʻapohe i tāna i fānau, te mau tātararaʻa Tauhiti Tauniua Musan e Atena Milcam. ʻĀvaʻe ʻĀtopa 2022 te metua tāne, 40 tiʻahapa matahiti, i te tāpeʻaraʻahia. Tē hiʻopoʻa tāmau nei te taote, ʻaita tāna mau parau i taui, i taua mahana ra. ʻUa ʻōpani ʻoia i te piha ʻuʻumi atu ai tāna ʻaiū, e rave rahi taime, ʻaita i manuia ʻoiʻoi te tumu, ʻua faʻaroʻo te haruru o te pereʻoʻo o te vahine ʻo tē ʻimi ra ia rāua. I te taime a ʻitehia ai te tino o te ʻaiū 2 matahiti e taʻa noa, ʻua ninamuhia te tino, e tē tārava nei, i niʻa i te pāpā o tei moʻe i te hiroʻa, i muri mai te tāmataraʻa i te ʻōnohi iāna iho. I teie poʻipoʻi, ʻaita te metua vahine o te ʻaiū i tiʻa mai, faʻaroʻohia rā te reo o Gaël, te metua tāne i rave i te ʻohipa ʻiʻino. Mai te mea rā ē, e oraraʻa huru ʻē tō rāua, hopeʻa ʻore rāua i te tātamaʻi, ʻa taʻa e ʻa hoʻi faʻahou. E taʻata inu ʻava rāua toʻopiti e te pupuhi paka, ʻaita ʻoia i hinaʻaro ʻia paʻari tā rāua tamaiti i roto i te oraraʻa, e ʻua manaʻo atoʻa e haʻapohe i roto i te hōʻē ʻati purōmu. Nō te pāpā faʻaʻamu o Gaël, tei faʻaroʻo-atoʻa-hia i teie poʻipoʻi nei. E tamaiti maitaʻi roa tei paʻari i raro aʻe i te haʻapiʻiraʻa tahito. Nō tāna tamāhine hoʻovai, ʻaita tōna i maitaʻi, haere roa i niʻa i te parauraʻa ē, e ʻere paha ʻo Gaël te pāpā o te ʻaiū iti. Te manaʻo atoʻa o Gaël, tae roa i te mahana fānauraʻa. ʻIa au i te mau hiʻopoʻaraʻa mātāmua, ʻua fānauhia mai teie ʻaiū iti i roto i te hōʻē ʻutuāfare e ʻua fifi ʻē ana te mau metua. Toru mahana i faʻataʻahia nō teie haʻavāraʻa, e faʻaroʻo mai te haʻavā i te mau ʻite, e te mau taote, i te monirē, i te mahana piti i muri nei. E ture tei māʻitihia i te matahiti e maʻiri e tō te ʻāpoʻoraʻa rahi e te fare rau maire, i te matahiti 2027, e ʻore roa te faʻaʻohiparaʻa o te ʻūrina i te fenua nei, mai te pūʻohu ʻanaʻana, te mereti, te pātia, te tipi, te hāpaina, haere roa i niʻa i te pūʻohu māʻa, ture tei faʻatupu i te manaʻonaʻoraʻa i roto i vetahi mau fatu fare tāmāʻaraʻa, ʻo rātou tei fārereihia atu e tō mātou nā pāpaʻi veʻa, Mātai Horai e Laure Philibert. E ʻūrina ana e te e vai nei mua i tātou, e. Te mōhina hinu haʻari, te pūʻohu māʻa tupu, te pūʻohu nō te iʻa tāpūpūhia, haere roa i niʻa i te fāriʻi māʻa ʻua ʻāua haʻatihia ʻo Repeta Mahaʻa i te ʻūrina i tāna vāhi ʻohiparaʻa. ʻUa ara atoʻa ra ʻoia ē, ʻōpanihia e te poroʻi, tē hāmani e te hoʻo i te faʻaʻohiparaʻa o teie mau taoʻa, mai te mahana mātāmua nō Tiurai nei. Terā parau e ineine, ʻaita e ineine, nō te mea, ʻaita paʻi haʻaineinehia nā mua aʻe. Hou paʻi ʻōpani ē. Nā mua, haʻaineine paʻi nā mua. E ʻimi te tahi mau rāveʻa, te rāveʻa e tano, e, nō tātou teie mahana hou ʻōpani roa atu ē. Teie ʻaita. ʻOia, ʻua haʻaara mai rātou e terā taiʻo mahana e faʻaea. E aha paʻi te rāveʻa, ʻaita e rāveʻa. Te au e te rāveʻa, e rave huna noa mai ʻoe tā ʻoe ʻūrina, ʻa hoʻo atu. ʻA hoʻo atu e te hau fenua tāna ʻōpani ra, ʻa hoʻo atu ia mātou, e. Tei roto tātou i teie fare hoʻoraʻa māʻa e te inu, e tāpaʻo marite. ʻAita rātou i tīaʻi i te faʻatureraʻa a te hau fenua ʻua vaiiho ʻē na te ʻūrina, nō te mau taoʻa hāmanihia i te huʻahuʻa rāʻau. Tā rātou atoʻa i ʻore māuruuru nei, ʻaita tō rātou manaʻo i tītauhia. À la fin de l'année 2025, on n'aura plus de plastique dans nos restaurants. Donc c'est une démarche qui avait été entamée. I te hopeʻa matahiti 2025 nei, e ʻore roa te ʻūrina i teie fare tāmāʻaraʻa. E faʻanahoraʻa hoʻi nā te faʻatereraʻa rahi nō Marite, e ʻere nā te hau fenua e ʻaita mātou i tīaʻi ia rātou nō te ʻāpeʻe ʻia faʻanahohia te mau rāveʻa faʻaitiraʻa i te haʻaviʻiviʻiraʻa o te aru tei mareva nā roto i te ʻūrina. I ʻō nei te pūʻohu e te taepu, pātia e te tipi nō te huʻahuʻa rāʻau, tā mātou e faʻaitoito nei i te ʻāpeʻe tae atu i te hopeʻa o teie matahiti ʻaita e ʻūrina faʻahou i ʻō nei. Te piti o tōʻu manaʻo ʻaita vau e māramarama nei, nō te aha te ʻīrava ture faʻaʻohipahia i ō tātou nei, ʻua faʻaʻorehia i ʻEuropa mai te matahiti maʻiri, te tumu rahi roa te haʻamāuʻaraʻa. Tenuare 2026, nō te mau fare, te mau pereʻoʻo hoʻo māʻa, eʻita atoʻa rātou e faʻaʻohipa faʻahou i teie mau taoʻa ʻūrina, ʻore roa atu ai i te matahiti 2027, nō te feiā eʻita e faʻatura, e utuʻa moni tō muri mai. E teie parau peʻapeʻa tei tupu i nā pō nei i Papara i te tuhaʻa nō Teitihaʻa, mātaro noa hia i te parau Lucky, piti taureʻareʻa tei ū i niʻa i te hōʻē pereʻoʻo, ʻua pēpē maitaʻi rāua, te vāhi maitaʻi. ʻAita hōʻē noa aʻe ʻati i tupu, ʻua utaruhia nā taureʻareʻa i te fare maʻi nō Taʻaone, tei roto ā teie ʻohipa i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni. Terā, hoa here mā, i Moʻorea tē tāmau noa ra te faʻaearaʻa ʻohipa i te pū Itorau nā roto i te hōʻē parau faʻaara, tē haʻapāpū nei taua pū i tōna manaʻo māuruuru ʻore nōna, e mau aniraʻa tano ʻore teie tā te aupupu CSIP e tītau nei, inaha te rahiraʻa o tā rātou mau aniraʻa, nō te haʻamaitaʻi ai te moni tāhinu a te feiā rave ʻohipa. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Naya Bennett e Sophie Gebel. I niʻa i nā rahiraʻa 50 mau aniraʻa a te aupupu CSIP, 35 o rātou e mau aniraʻa anaʻe nō te haʻamaitaʻi i te mau moni tāhinu a te mau rave ʻohipa, te mau rave ʻohipa tahito iho ā rā a te pū EDT. Haʻapāpūraʻa teie a te pū Itorau nō Moʻorea i tō rātou reo, e mau aniraʻa tano ʻore teie, tē riro i te haʻafifi i te oraraʻa o te huiraʻatira nō Moʻorea. ʻUa faʻahaʻamanaʻo atoʻa te pū nā roto i teie parau faʻaʻite ē, ʻaita te pū EDT i hinaʻaro e pāhono i te piʻiraʻa mātete nō te tīʻaʻau faʻahou i te hāmaniraʻa e te ʻōpereraʻa uira i Moʻorea. Te tahi atoʻa ia tumu te pū Itorau nō Moʻorea i haʻamauhia. Teie te toru o te mahana faʻaearaʻa ʻohipa i te pū te Itorau nō Moʻorea, mai te peu ʻua ruru faʻahou na te aupupu, te faʻatereraʻa o te pū e te ʻoire nō Moʻorea Maiʻao, ʻaita i tauiraʻa i matara mai. ʻUa tāmatahia e tāniuniu i te tiʻa nō te au pupu CSIP, ʻaita rā i pāhonohia mai, ʻāreʻa te faʻatereraʻa o te pū tae noa atu te ʻoire nō Moʻorea Maiʻao i teie taime, ʻaita atoʻa e hinaʻaro e pāhono i tā mātou mau uiraʻa. Mai Moʻorea haere roa tātou i Māhina, faʻahiti mai ra tātou i te parau o te ea, inaha ʻa mahana toru ra te haʻamauraʻahia te hiʻopoʻaraʻa pāti ārai nō te maʻi haʻapū, tei parauhia grippe, i te 10 nō Fepuare, e 215 feiā tei roʻohia i teie maʻi, 54 tei uta rūhia i te fare maʻi, ʻa tae mai i teie mahana ʻaita hōʻē noa aʻe ʻati i tupu. Faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o Victoire Maono e ʻo Eva Raoul, te hōʻē tūʻati maʻi uiuihia e Rarahu Maha Siong. E hāmene vau e hiʻo. Terā rā hiʻoraʻa vau, nō te ārairaʻa i te maʻi, e ʻōpua ia vau e pātia iāʻu, nō te mea e rave maitaʻi tō tātou tino nō ā muri atu. Aujourd'hui, par exemple, on a eu pas mal de gens qui se sont... I teie mahana noa, e hiʻoraʻa mea rahi te mau taʻata tei tāpeʻa mai iā māua nei, nō te haʻamāramarama i niʻa i teie pātia ārai, e ʻere rā te taʻatoʻaraʻa tei tano e pātiahia, mai tā māua e faʻahiti atu nei iā rātou, te feiā paʻari hau i te 60 matahiti, te taʻata e maʻi maoro tō rātou, te vahine hapū, e tae noa atu te mau rave ʻohipa i roto i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere. ʻĀreʻa i Paea, ʻua faʻanaho te mau tiʻa māʻitihia i te nūnaʻa i te hōʻē mahana tūʻaro nō te mau rave ʻohipa a te ʻoire. Te huti taura, te hoeraʻa vaʻa, e rau noa atu ā mau tūʻaro tei haʻafaufaʻahia. Inaha te fā ʻia mātau te tahi i te tahi. I rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa mātaihoraʻa e Laure Philibert. Te huti taura, te paeraʻa pōpō, te taora pōro, te hoeraʻa vaʻa tei faʻanahohia nō nā rave ʻohipa 140 a te ʻoire nō Paea. Taʻa ʻē atu i te mau mūtoʻi ʻoire, te mau faʻehau tūpohe auahi tei ʻohipa ana i teie mahana, te toeʻa ra, tei ʻō nei te heivaraʻa tītauraʻa nā te faʻatereraʻa ʻoire. I roto i te tau raveraʻa ʻohipa, tē vai ra te tahi mau hutihutiraʻa i roto i te tino faʻatere tae noa atu i te feiā rave ʻohipa, nā roto i terā huru rāveʻa, e tūʻati noa, manaʻo noa atu e mea hutihuti i roto i te raveraʻa i te ʻohipa. I roto rā teie mahana, pauroa teie mau faʻanahoraʻa o tei riro i te faʻataupupū i te fārereiraʻa, i te feiā faʻatere ia rātou, i tae noa atu rātou iho, e vaiiho pauroa mātou i te reira ʻitiʻiti, ʻāmui mai ai i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻoaʻoa, mai teie tā tātou i ʻite nei. E te pinepine roa, ā? E te mahana, te mea ora tā fārereiraʻa te mahana. Te mātou rā mātou, roto te service, pauroa. Mea atoʻa. Te raveraʻa ʻohipa i te fare ʻoire, e teie nei mahana, e nehenehe ia tātou e, nā hea parau e, ʻārearea maitaʻi. E mea mātou maitaʻi. I te tahua tūʻaroraʻa nō Laguès nei, te hīmene atoʻa nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa i te taʻatoʻaraʻa, tei faʻanaho-atoʻa-hia mai e te mau tiʻa māʻitihia e te nūnaʻa. Mai Paea, hoʻi roa mai tātou i Papeʻete i teie poʻipoʻi nei, te tāmaru o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua iritihia te 17raʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa rimaʻi Teraraʻa, faʻanahoraʻa teie nō te haʻafaufaʻa i te mau taoʻa rau a tō Tuhaʻa Pae mā. Te vāhi faʻahiahia ʻua ʻāmui atoʻa mai te feiā hoʻo taoʻa faʻanehenehe. Jean Tinorua te mau haʻapāpūraʻa. Nō teie mahana iritiraʻa, ʻaita te mau hoani i haʻamāriro noa aʻe, nō te haere mai e mātaʻitaʻi e hoʻo roa atu i teie mau taoʻa hāmani-rima-hia e te nūnaʻa tumu nō Tuhaʻa Pae mā e ora ra i Tahiti nei. ʻA 17 matahiti i teie faʻaʻiteʻiteraʻa rimaʻi ʻia faʻatupuhia ai, ʻua riro roa te reira ʻei fārereiraʻa faufaʻa roa nō te faʻatianiani i te tōroʻa nō te raraʻaraʻa. ʻOaʻoa rā te rōpū e hoʻi faʻahou mai. Roto te mau faʻanahoraʻa, te mau māmā, te mau pāpā. Mai te peu e ʻore terā peu tumu tō tātou. Te hiʻo ra vau te feiā ʻāpī. Parau rūʻau nei te rave ra. Pēnei aʻe faʻanahonaho e mihi e roa tātou mau ʻohipa. Tāfifi riʻi nō te mea ē, ʻaita e taʻa faʻahou ē, e aha te rave. Nō te mea, ʻua rahi te paʻi te mau hōhoʻa. Teie nei, tei roto noa ia tā ʻoe rāveʻa. Tei roto noa te faʻaneheneheraʻa ia ʻoe. Nō teie matahiti, ʻua ʻāmui atoʻa mai te feiā hāmani taoʻa faʻanehenehe. Te tumu, i au te feiā rimaʻi, ʻUa tahua te tarifa o te pipita, te tumu ïa i ʻore i rahi ai te feiā araraʻa i ʻāmui mai i teie mahana. Oui, c'est vrai, là, on s'attend. Parau mau, mea varavara roa te pae ʻore. Tē poroʻi nei mātou i te pipita mai te fenua nō Rimatara, mea iti roa mai tōʻu fenua nō Rurutu, te tumu, ʻaita te mau taureʻareʻa e ʻanaʻanatae ra i te tanu i te tumu fara, te tāpūpū e te tarai atoʻa i te mau rauʻere, e ʻere i te ʻohipa naʻinaʻi. C'est du travail. Mai tei mātauhia, rau te mau faʻanahonahoraʻa o tei tāpurahia i te roaraʻa o teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa. Mai te mau tataʻuraʻa, te mau haʻapiʻipiʻiraʻa nō te raraʻaraʻa, e tae noa atu i te tāmatamataraʻa i te mau māʻa tumu nō Tuhaʻa Pae mā. E hope te faʻaʻiteʻiteraʻa i te 6 nō Māti i muri nei. E tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini ia Melia Ave, Melia, ʻia ora na. ʻIa ora na maitaʻi, ʻia ora na atoʻa tātou e mātaʻitaʻi mai nei iā māua i teie nei mahora. Tāʻu uiraʻa mātāmua iā ʻoe Melia, e aha te mau faʻanahoraʻa ʻāpī tei faʻaineinehia mai e ʻoutou, e te tōmite ʻohipa, nō te ʻume mai i teie feiā mātaʻitaʻi? Nō teie vāhi ra, ʻaita hoʻi e tauiraʻa nō te ʻumeraʻa, tē vai nei te mau mea nō te tiʻaororaʻa, tāpaʻopaʻoraʻa i te mau tāʻatiraʻa nō niʻa i te parau nō te raraʻa, tē vai ra nō te parau nō te faʻanehenehe, te ʻahu, nō reira, mea ʻōhie nō mātou i ani nei. E faʻaʻite noa ʻoe i terā, tā ʻoe terā faʻaʻiteʻiteraʻa, nā rātou hoʻi e tuō mai ē, ʻo vau atoʻa tāpaʻo atoʻa atu iā au. Nō reira mea ʻōhie roa. I teie mahana, e ʻere i te fifi nei nō te fānaʻo i te hōʻē ʻohipa, i tā ʻoe hiʻoraʻa, tē fāriu ra te feiā ʻāpī i niʻa i teie tōroʻa o te rimaʻi? Fāriu ra, ʻeiaha rā mea pūai. ʻEiaha mea pūai, ā? Nehenehe e parau ē, ʻere mea pūai. Nō reira, nō mātou nei, nō mātou nō te parau o te raraʻa, e noho nei mātou i Tahiti nei, parau nei e raraʻa, ʻo mātou ia te parau nō te raraʻa, e ora i Tahiti nei. Mea ʻē terā e haere mai ra nā te Tuhaʻa Pae mai, ā, ʻo mātou ia, teie nei ʻāmui mātou. Mea nō te feiā ʻāpī ra, nō te mono mai iā mātou, tē ʻere ra mātou. ʻUa ʻite tāua, ʻua iti te feiā raraʻa, te tumu ʻua topatopa roa te pae ʻore? Tātara mai. Nehenehe parau ē, ʻoia. Nō te parau nō te pae ʻore, e fifi iti rahi roa terā i teie taime tā mātou e ʻite atu. Nō te mea mātou e ʻite nei mātou. Tā mātou rā, tā mātou faufaʻa, e parau ia nō te pae ʻore. Mea nā ʻō mai tā mātou pae ʻore i faʻaroʻo. I teie taime tā mātou e ʻite ra, ʻo Rurutu, ʻaita vau e ʻāpā ra, mea ʻo Rurutu tei topa roa i te parau nō te pae ʻore i teie mahana, i roto ia rāua ʻo Rimatara. ʻO Rimatara tei ʻere noa nei te parau nō te pae ʻore, i niʻa i terā faʻanahoraʻa ē, mātou i fifi roa ai, i niʻa i terā faʻanahoraʻa ē, tē hoʻo ra ʻo Rimatara i tāna pae ʻore, mea te moni rā, mea huru teitei riʻi ā. E aha ia te rāveʻa teie mahana e Melia? Faʻaʻere i te pae ʻore, tanu faʻarahi i te pae ʻore? Te reira te manaʻo ā, nō te mea, nehenehe e parau ē, ʻua taere roa, ʻua taere atoʻa paha, ʻua taere atoʻa paha. Nō te mea hoʻi ē, e aha paʻi ʻoe Rurutu i vaiiho ai i tā ʻoe pae ʻore. I vai noa atu ē ʻo Rimatara. Tē haere noa ra tā Rimatara. Nō te aha, te uiraʻa o mātou, nō te mea tei Tahiti nei mātou. Haere mai te pae ʻore nā mua i ʻō nei. Teie nei terā te vāhi fifi nō mātou, nō te ʻāreraʻa i tā mātou parau nō te raraʻa, e ʻita atoʻa te parau nō te raraʻa e haere ʻaʻau i mua. Te rauraʻa o te parau nō te raraʻa, nō te mea, nā te moni o te pae ʻore, nō te rave rā mātou nō te ora, e hoʻo hoʻi, e rave hoʻi, ʻaita hoʻi e rave. Tē parau ra rā mātou i teie taime, ʻaita i taere mai te peu ʻua taere ra, ʻua taere ia, e rave rā, e rave ā, te piʻiraʻa, tō mātou hinaʻaro, ʻua ani na paʻi mātou, ʻua hinaʻaro mātou, ʻia ravehia te pae ʻore ē na, te tau paʻi tō mātou aniraʻa. Nā mātou iho ē, e patu i ʻō nei, e tanu i ʻō nei, tanu i ʻō nei, ʻia fātata mātou, fātata mātou i niʻa iho, ʻaita rā hoʻi tā mātou parau i faʻaroʻohia mai, ʻua tāviri ʻē atu te parau. Melia, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, e ʻaita atu tāʻu e poroʻi faʻaitoito ā i roto i tā ʻoutou nei tāpura ʻohipa. Aria, māuruuru maitaʻi. Māuruuru. E nō te faʻahope i teie veʻa e hō mai te pae nō te tūʻaro i Tiʻarei, ʻua tupu te mau tataʻuraʻa hopeʻa pāʻiraʻa pōpō nō te mau motu Niʻa Mataʻi. E iva pupu taina e 13 pupu piriʻa, hoʻi mai ra tātou i niʻa i te tuhaʻa hopeʻa tei tupu i roto i te pupu a Pīraʻe e Manuʻura nō Paea tei tupu i teie pae avatea. Te mau pūʻohuraʻa a Andy Ebb. I te ʻōmuaraʻa hoʻi o te haʻutiraʻa, ʻua faʻaʻite ʻo Pīraʻe i tōna hinaʻaro i te upoʻotiʻa, e ʻua haru mai te set mātāmua, i niʻa i te taiʻo 25 e 23. I te tuhaʻa piti o te haʻutiraʻa, tē ara mai nei ʻo Manuʻura, ʻumeʻume noa nā pupu e piti tae roa i te hopeʻa o te set, haruhia mai e Manuʻura, 25 nā Manuʻura, e 16 nā Pīraʻe. Nā te tie-break e haʻapāpū ai ʻo vai te upoʻotiʻa mai. ʻUmeʻume faʻahou nā pupu e piti mai te ʻōmuaraʻa o te tie-break, tāpaʻo mai ʻo Manuʻura, tāpaʻo atoʻa mai ʻo Pīraʻe, e inaha tē upoʻotiʻa nei ʻo Manuʻura, i niʻa i te taiʻo 15 e 10 nā Pīraʻe. ʻAe, ʻaita hoʻi ia e parau ē, mea maitaʻi roa, e mea ʻoaʻoa atoʻa nō mātou, ē. Fāriʻi noa mātou e tei hōroʻahia mai, māuruuru maitaʻi. Tē vai ra hoʻi te mau pupu, mai te haʻamataraʻa mai mātou e faʻaʻite hoʻi paʻi rātou ē, mea pūai hoʻi paʻi, ē. Mea haʻaitoito noa hoʻi ia mātou pauroa te haʻuti e, ʻia manuia mai te tahi pupu e ʻo mātou atoʻa. E au hoʻi paʻi ē ʻua upoʻotiʻa mātou te set mātāmua. Manuia atoʻa ia te haʻutiraʻa. ʻUa haʻatopa mātou ia mātou te tumu ia i pau mai ai te set piti. ʻAita rā mātou i tuʻu. ʻUa ʻumeʻume mātou i te tie-break, i mea rahi tā mātou mau hape. Nō te reira paha mātou i pau ai. I te pae o te mau tāne, ʻaroraʻa rotopū ia Venus e ʻo Teveiuta, nō te tītau te tiʻaraʻa toru. Terā ia hoa here mā, hope roa teie nei veʻa nā tātou, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni, rautihia mai e Davidson Bennett, ʻaita atu tāʻu e poroʻi ra ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana ra. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.